Sakkortoqaaq. Sulineq inoqatiminullu ikiuineq ulluinnarsiutigisimallugit maanna ikiortissaasuavoq. Arnaavunga aalajangersimasoq aqussinnaallunga assigiinngitsut. Kisianni napparsimalerama qarasaaq aqussinnaajunnaarlugu, piffissap nalaani aamma massakkut kiserliortorujussuuvunga. Taava taamaalillunga una atuarsimavara, imminut ikiorniarlunga. Unittooqqaneq, saaffissaaleqineq kiisalu nukissaaleqineq qimakkusukkaluarpai. Annerusumik pisariaqartikkaluarpara, imaattoq ikiorneqarnissara pissutigalugu, ikiorneqanngikkuma napparsimanera sivitsoraluttuinnarami. Taava uaniippunga. Aappaluttumik. Nappaammillu eqqugaaneq inummut matoqqasunngortitsisarpoq. Inuit akornanni piguma, meeqqat nipiliortut akornanni piguma, silara aalasarpoq. Aqqusinikka massakkut iluamik pisussinnaanngilanga. Aqqusinermik pigaangama inuit maqaasisut arlaqaqaat kisianni aqqusinermiluunniit pisiniarfinnilu maannakkut isersinnaajunnaartarlunga allaat pisarpunga. Helgallu neriuutigaa uippakajaarneq pillugu annerusumik paasititsiniaasoqartariaqartoq. Napparsimaleraangama nakorsiarnissara kingulliuttarpara ullumikkut ataatsimiittussaammat pingaarutilimmik. Tamakkua aappassuit ingerlanikuupput. Taamaattumik isumaqarpunga immikkut ittumik taanna nappaa pillugu qanoq iliuuseqartoqartariaqartoq. Namminerlu peqqissilluarnissani angorusullugu artornaraluartumik aalajangertariaqarsimavoq. Nunarput qimallugu katsorsartikkiartussalluni. Qanoq iliuuseqartariaqarama maannakkut qisuariarpunga, illua tuniniassuaq. Pisattakka tuniniarpakka. Maannakkut alloriarnissara unaavoq, atorfinni saaffiginnissuunga, illumik kommunip illuutaani inni minneeqqullugit listini ilissagama taava peqqissiguma uteqqinnissara taanna eqqarsaatigalugu. Massakkullu napparsimanermini kissaateqarpoq. Kissaatigaara ataqqeqqullugu innuttaasut, massakkut napparsimaninni saaffiginaveersaalaarsinga. Imminut ikiorsinnaannginnama pissutigalugu ikiorusuttorujussuuakka kisianni imminut noqissinnaanngilanga, oqarlunga napparsimavunga naamik ikiorsinnaanngilakka massakkut.